Nyob zoo ib tsoom nkauj tsoom muam tsoom kwv tsoom tij, ces yog Paj Lug tshooj 2, nqe 1 mus txog nqe 3. Thiab nws hais ib yam dab tsi rau peb lub neej hluas, peb yuav tsum tsim txaj thiab muaj nqis dab tsi rau peb ib tsoom nkauj tsoom muam tsoom tij tsoom tswv nyob deb nyob ze rau huab rau cua, peb hais rau peb yuav tsum ntsib rau kwv tij phooj ywg nyob deb nyob ze, rau peb yuav tsum thaj tais txuj moo zoo lwm tus Vajtswv txoj lus nyob ntawm Paj Lug tshooj 2 nqe 1 mus txog nqe 2, txog nqe 3 txog nqe 4 xwb nws hais dab tsi rau peb, ho peb yuav tsum ua ib lub neej lawv li tus Vajtswv txoj lus ces nws txoj sia. Txawm yog peb thais lub nrab lus zoo li cas, nyob ntawm Paj Lug tshooj 2 mus txog nqe 1, txog nqe 2 txog nqe 3, thiab nws hais li cas. Me tub, koj cia li khaws nkaus kuv tej lus qhia rau ntsuab siab thiab tsim ntsoov tej uas kuv kom koj ua. Yuav tsum ua tib zoo mloog tej tus neeg txawj ntse tej lus thiab muab siab rau mloog kom to taub zoo. Cia li kub siab lug nrhav kev txawj ntse thiab thov koj thiaj yuav to taub. Koj cia li muab siab rau nrhav tswv yim ib yam li nrhav qhov nyiaj qhov kub nyob ntawm nkoos, yog koj thiaj yuav paub tseeb hais tias Vajtswv yog tus zoo li cas. Tus Tswv yog tus uas muaj pub tswv yim rau neeg tej kev txawj ntse thiab tej kev to taub puav leej yog nws, yog neeg ncaj ncees. Nws tsom kwm cov neeg ua ncaj rau lwm tus, thiab nws saib xyuas cov neeg uas muab siab npuab nws. Yog koj mloog kuv lus, koj yuav paub qhov tseeb, paub ua qhov ncaj ncees, paub ua txawv kwv txawv cai, ua koj lub neej, koj yuav tsum ua tus neeg muaj tswv yim thiab tej uas koj paub ntawd paub tseeb tas hnub twg Tswv Yexus rov qab lug, peb tej tub tej ntxhais yuav tsum tsim txaj.